ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Sportþáttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi klukkan orðin 10 og þetta var náttúrulega Miley Cyrus vinkona okkar en á línuna hefur komið núna Benedikt Guðmundsson þjálfari Þór Þorlákshöfn Benedikt komdu blessa á sællum ekki? Já, sællum þú Ég byrst afsökunar að ég seti þið svona í beina útsendingu þegar það sem þú ert með ykkur að flensu eftir þessi áttalegu slitt Já, ég hef verið betri einhvern tímann Já, en það, já, fylgir það ekki bara þegar maður dettur og leika þá bara fylgir það smá veikindi með því? Það geti verið Já, það fínt að fá þetta eftir tímabil að þú hafi ekki verið veikur á tímabilinu Já, þetta slapp Já, herðu, en hérna, já, þið töpuðu þarna móti sterku liði stólana en þið veittu nú, byttu nú vel frá ykkur samt í þessum leikjum? Já, það voru allt hörku leikir en þeir voru bara aðeins betri við í þessari serju og áttu skilja að fara áfram bara og maður gekk bara við hörku gott lið og við verðum að lúta í grasi svo maður Maður er norðaða? Já, skáldi sagði sko já. En hérna, já, svona með hvernig tímabilið og er búið að vera já, þá ertu búin að vera nokkuð þunnskipaðan en þéttan og skemmtilegan hóp Já, ég búin að vera ánægð með strákana í vetur og hérna, mestur hafi staðið sér vel Þetta náttúrulega erum við ekki að ná sama árangri og náðum hérna 2012 þegar fórum í úrslitin og verðum alltaf miðaði við það en það er svolítið brengla við mig á hverju ári en hérna En þeir eru búin að staða með missa rakka natan út í atalmennsku fyrir tímabilið og það bara aðeins sem stigu upp og við erum þannig að í baráttu svona kannski, þetta voru K.R. og Tindastók sem að voru þessi tvö lang efstir lið og svo voru við bara í baráttu þarna með öðrun liðum þarna þriðja til níunda sæti sem að var hörku jöfn baráttu. Já. Og já, að venju bara þessi síðustu tvö tímabil hefur náttúrulega, þetta bara hefur ekki geta orðið jafnari deildir eða ja, tímabil það náttúrulega alveg fáralega jafnt í vetur þarna í miðja pakkunum eða þarna 3-9 þessi sjö lið þar sem að það var bara munnað einu leik bara en annars skort og þetta í þriðja eða nýjast og var brútur úslakefni já, varum og Já, leiðilegt fyrir snæfellinga þeir náttúrulega sátt eftir þarna með sártennið Já, þeir eru ekkit vanið því að vera út úr úrslakeppninni Nei, nákvæmlega Svona, já, ég ætla nú ekki að pína þig mikið hérna í spjalli þar sem þú ert nú veikur hérna Ég ætla nú að spyrja þig hérna aðeins út í þessa úrslitarimmu sem eftir eru Það náttúrulega Haukar og Keflavík og Njarðvík og Stjarnamenn núna eigast við oddaleikjum Já. Og svona ef þú horfir að frá þínu sjónarhorni hvað er eitthvað hægt að segja hvort liðin eru líklegri að fara hann inn í undanúrslitin sko ég sé aðeins í Njarðvík stjarnaseríunni og það hefur svona verið langt skemmtilegasta serían það sem að vera og það hefur verið flottir og skemmtileg og bara spennandi leikir fjóri leikir búnir og hérna þetta hefur svona dottið sikkur megin hann staðan 2-2 en þetta er eins og fyrstu þrjáleiki eins og menn tölum að staðan hefur hæglega geta voru 3-0 fyrir öðru hvori lið þetta voru allt bara leikir sem að voru að fara í framlengingu eða bara ráðast á einhverjum loka skotum þannig að það bara frábært að það náðu að skipta með sér sem við segjum og fá að mótaleik því að fengum enga otta rimmu í allir úrslakefninni fyrra þannig að þetta var svolítið döpur úrslakefni í körfunni fyrra en núna eru strax búin að fá tvær otta seríur í fyrstu umferð og það er alltaf frábært það er ómöld að segja hvort liðið hafi betur ég hef ekki segja Njarðvík vinni þennan otta leika þeir eru heimavalli allir leikinn hafa unnist á heimavalli en hann virðist að hafa sitt að segja en svo getur náttúrulega verið bara eitthvað allt þetta getur árið síðan fyrsti leikur en það sem annar liði vinnur samfærið til sigur og það
það er ekkit eitthvað að segja að það verið Njarvík frekar en Stjarnan sem vinn. Nei, nákvæmlega. Hinum meginn hef ég nú eða ekkit séð en hérna skilt að haukarnir hafa nú verið klaufar í fyrstu tveimur leikjunum að tapa þeim leikjum. Þá sé hann unni tvo góða sigra núna þannig að ég hef ekki bara að segja að haukar vinni þar bara svona þess að tippa eitthvað hann að maður sé nú ekki alveg volna spámaðar Nei En hérna, já, nú nokkuð fjörugt hérna á Suðurlandinu já það eru tvö lið sem koma til greina að fara, já, þvælast þarna upp í úrvarsdeildina til ykkar að bætast við, FSU og Hamar Já Og FSU hérna að fara að leika á morgun náttúrulega kortur við sjö, þú eru væntalega reynda veikur heima þá með stöðun á þeir núna Já, við skulum vona maður að róum betri á morgun að skoði hafi það Já Það varum ekkit verða að komast á að leika annarkvöld og auðvitað vona maður að við fáum hlið af Suðurlandinu upp og ég búin að tala öll árin hérna ég búin að vera í Þólasjöfn Fyrsta ári náttúrulega voru við í fyrstu deild þegar ég var, þeir tók við þeim og Hamar var þá í úrvalsdeild en við fórum upp en Hamar fór þá niður þannig að hérna það bara sem vantar hérna á svæðið það er að fá þess að svona svo kvöldlega darbi slægi hérna á Suðurlandi þessi El Clásico leiki sem allir vilja fá það var náttúrulega frábært bara fyrir Suðurlandi alveg saman okkur að sé hver að gera það Selfoss eða Follos að mynda svona stemningu það sem eru full hús í heima og útileikjunum hjá sem liðum sín á milli og menn var að berja eftir meira heldur en tvö stig heldur bara meira svona, montrétt á svæðinu og allt þetta Já, nákvæmlega Það er þetta lífingar rosa löp á bæði körfuboltalífið og íþróttalífið hérna á Suðurlandinu ef við fengjum svona nágranna slagi þannig að ég vona svo innilega að nokkur tamar eða eftir þessu kom upp og þetta náttúrulega verið frábært að fá því bæði en hött búið að taka annars bóttir og þá bara treyst ég því að hitt annarkvort Suðurlands liði taki setna bóttir hitt bóttir og komu Já, þú verður, já, væntalega já, ef að valsmenn fara þarna að skella sig þarna upp þá hlýtur nú að fara að láta já, hérna, sunnlensku körfuboltamennin og hver að gera á Selfossi heyra það Já, ég ætla alltaf hann að reyna að komast á einhverju leiki og reyna hérna styðja annarkvæmt þetta liðu og ef þið mætast í úrslitum og þá getum að vera alveg slagur og megi þá bara betra liðið vinna en ég treysti það eftir svo vinni val á morgun, þeir alveg gjössalega flengtu og þarna í fyrirleikum sem er búinn á Selfossi ég var nú bara fylgjast með honum á tölfræðinu Ég minni, ég hef fann að sjá 40 stiga mun bara í þriðjaleik. Já. Þannig að þeir kannski þurfa ekki að eiga annan eins stórleik en ná svona eitthvað svipaðar spilamennst og þá eru þeir líklegri annarkvöld. Okay. Þannig að það er já, allan að harka í þau annarkvöldu svona rétt í lokin hérna En nú ég að spyrja hérna, já það eru pjakkur úr Þólasöld sem eru núna þarna í FSU sem eru að, já bara að fara út í háskólakörfbaltan, já til í haust. Já. Þannig að, veitum við, hvað hérna aftur, Erlendur Ágústsson? Erlendur. Já, Erlendur Stefán, svon. Já, Erlendur Ágúst Stefánsson. Já. Þetta pjakkur eða ekki þarna sem, já, var þarna viljóni þegi í úlingarflóknum hjá þeir að hann fór þarna, FSU? Já, hann núna sína öðru ári þarna í FSU og Akadíminu og er að fara í skóla sem heitir, minni með Mars Hill sem annar þetta skóli í Bandaríkjunum og ásamt einhverjum öðrum þarna úr FSU gott að þetta sé ekki einhver bresku strákur eða eitthvað sem er að fara líka Já. Það er að fara tveir saman hana og það verður bara gaman fyrir þá að prófa þetta þetta draumur hjá mörgum að komast í háskólaboltan og það bara vonandi að hérna þetta gangi nú allt vel
og þeir hérna verið fulltrúar íslenska körfuboltans þarna á svæðinu. Mm-hmm. Og já, svo náttúrulega, þú hefur væntanlega fylgst með þekki þínum gamla pjakki Martin Hermansson. Jó, ég fylgist vel með honum og Elvari og, mm-hmm. og ég náttúrulega, maður hann svo gaman sko, ég og pappans Martins eru æskufélagar og miklu sambandi hann að svona náttúrulega bara beinu sambandi við Martin og þetta bara frábært mm-hmm. og vera bara meira átt að gaman hjá þeim og fyrir utan hann náttúrulega bæði Martin og Elvari búin að spila gríðarlega vel þannig að Þetta allt í blóma þar, en svo hafa náttúrulega menn farið út og kannski ekki fíla sig og eða fundi sig körfuboltalega eða utan skóla, eða utan körfubolta, svona. Þannig að þetta er meira en að segja að fara svona út og að það margt að smetla saman. Mm. Má segja að þessi strákar hafi kannski komið á óvart þarna úti núna á þessar leiktið, Martin og Elvar? Nei, þeir voru bara það tilbúnir þegar þeir fara út, en strákar sem að voru ég bara tveir af nokkrum allra bestu leikmanni deildarinnar bara hérna og þannig að þetta á nú ekkit svo mikið stökk fyrir þá en, mm-hmm. en það ekkit allir sem að fá að spila svona mikið eins og þeir á fyrsta ári þetta er fjár ára process og menn fyrir stundum að vera þolinmóður mm-hmm. en þeir fóru bara strax inn í stór hlutverk og sínt vil bara það líka að þeir voru alveg tilbúin að höndla þeir hlutu þannig að já ég held að þeir hafa bara verið tilbúin þegar þeir mæta þarna og ég veit að Elli verður tilbúin þegar hann fer að nút og það náttúrulega gríðalega metnaður í hann er duglegur að æfa og hann sér upp á mataræði og allt svona þannig að hann er alveg klálega með hausinn líka og svo bara aðlægast kannski aðeins öðru þessi bolta og þá ætti hann að vera úr græni grein Rétt í lokin áður en ég sleppir Baldur Þór Ragnarsson, hann náttúrulega já, orðinn hörku enga þjálfari hann búinn að taka þig ykkur tíman í gegn þar sem þú ert að þjálfa hann körfubolta náttúrulega hefur hann tekið þig enga þjálfun? Nei ég nú bara séð þetta sjálfur hjá mér gegnum tíðina en ég get alltaf að leita til hans mm-hmm. get alltaf að leita til hans og hérna spurt hann út í eitthvað ef hérna þeir vantar einhver ráð mm-hmm. en annars hann bara með meistaraflokkinn og yngri krakka hérna fólosan í þessu og sér þessa hliði þjálfunnar hérna og svo hann náttúrulega farinn að vera mikið með körfuboltasambandinu KKÍ og það að koma þar inn í landsliðin þannig að hann er að gera það mjög flott Benedikt Guðmundsson, þakka að kella já, fyrir að gefa okkur tíma og já, síðasta spurningin því ég veit að þú ert Liverpool aðdáandi já, hvar enda Liverpool í lok þessa leiktíðar? Ég held að verði nú fimmta sæti en þetta en maður með drauma eitthvað aðeins herra en það orði þetta að tapa hann á móti mannstur daginn þá verði það erfi við krosslíkjum fingur og vonum það besta já, segjum við Benedikt, þakka að kella fyrir að gefa okkur tíma og já Gangið vel öllu sem þú vart að gera og losaði við þessa flensu. Já, ég ætla að gera það, takk við það. Blæstu þakir, blæstaður. Já, Benedikt Guðmundsson þjálfari Þór Þorlásson en þeir lukku keppni núna í áttaljóðslundu gegn Tindastól sem var í öðru sæti en þeir eru búin að eiga frábært tímabil Þór Þorlásson þrátt fyrir það. Hún kom mörgum óvart en það fylgir þessu Þorlásson að búum alltaf. En næsta dagskrá þá er það handboltinn sem verður svolítið tekið fyrir hérna en það er náttúrulega nóg framundan í honum alla deildir að klárast eins og að leggja sig kvennadeildin klárast á morgun og miðvikudaginn það er nú held ég bara morgun ég nú ekki með þetta fyrir fram að mig með minnir að það sé á morgun Ólsteild kvenna sem Selfoss spilar í það í mitt síðasta umferðin á morgun og það sem að Selfoss mæti Val í Vodafone höllinni og IPVF mun mæta toppliði Gróttu Fyrir nánar í þetta og eftir var það ekki langt. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli.